Milo, el gato malo. De Sergio de Giorgi y Poli Bernatene. Milo, el gato malo, tiene dientes que parecen cuchillos. Uñas que parecen tenedores. Y una mirada que realmente da miedo. Los ratones corren con solo ver su sombra. Y los perros, desde los más grandes hasta los más chicos, también. La gente, cuando lo ve, cruza a la vereda de enfrente. Por las noches, sale a pasear por los tejados. Y algunas veces hasta la luna se esconde. Ya todos duermen, nadie lo está mirando, pero Milo parece estar enojado por algo. Una tarde, remoloneando en la vereda, se desperezó. Y abrió la boca en un furioso bostezo. ¡Miau! ¿Tenés una caries? Exclamó un señor con un guardapolvo blanco y un maletín negro. Milo se sorprendió, tanto que se quedó quietito, mirándolo, todavía con la boca abierta. El señor sacó de su maletín unos aparatos y empezó a trabajar en un diente. No hay que comer tantos caramelos y es conveniente lavarse los dientes todos los días. Luego de unos minutos le dijo: Listo, trabajo terminado. Milo se sentía tan aliviado que no tuvo más remedio que despedirlo con una sonrisa. Los vecinos que lo conocían no estaban acostumbrados a verlo sonreír, porque Milo nunca sonreía. Estaba tan contento que no podía parar de ronronear y al verlo jugar, como todos los gatos, todo el mundo supo que no era un gato malo, que el malo era el diente.